kuj yog ua nruj thiab saib tsis taus cov neeg Suav hais li ntawd. Tsis tas li ntawd los tom qab no kuj muaj cov neeg Yij Pooj tuaj tua teb chaws Suav. Lawv kuj tuaj khoo tuaj nyob rau teb chaws Suav no tau ntau xyoo, txog thaum swb rog lawm lawv thiaj li tsum lawm, lawv thiaj tawm lawm, Suav thiaj tau cov tsev no rov qab tag los mus lawm. Peb saib Xias Haij los kawg li no xwb, txij ntawm no peb yuav caij tsheb nqaj nqis hav mus rau puag nram Kuv Lij. Peb mus ntawm Xias Haij yog nyob rau nruab nrab teb sab hnub tuaj, mus rau Kuv Lij yog nyob sab hnub tuaj yav qab teb puag nram ub na. Mus rau nrad nws yuav siv sij hawm li 26 xuab moos, caij luv nqaj thiaj li mus txog nrad. Tsis nplej xwb, tej lawv ua yub na, lawv ua yub ntej ces lawv coj mus cog na. Tus nyob no ntshe muaj nyiaj zog cov pem. Tsis them siab kom khwv tau pes tsawg ntshe yus li xwb ne. Yog pob kws loj luaj thiab. Thaij no los. Tav no. Thaij cov no pog thiaj nyiam saib. Teb chaws no ces zoo noj ho kawg nkaus li na. Thiab lawv tej liaj no ntxim yuav zoo heev yom. Muaj dej nag zoo ntau ntau. Av txhua qhov li ua tag nrho li tsis sawv ib yam. Muab ua ib zim liaj no muab ua tau ntau yam hauv thiab. Tus pwj liaj no tsis loj. Suav txog txog twg los Suav yeej cab fais fab ti nkaus li os. Tsis paub tias seb mus txog pem Hmoob no seb muaj no xwb. Tej ntawd lawv ua tej pav tej pav lawv ua zaub li. Nplej. Lub pas no tej zaum yog lub uas lawv tso dej pas ywg. Lawv muab cov, lub pas puag tod na. Lawv ua cov no rau hauv no, cov yub na. Cov yub hauv ces lawv rho. Ces lawv rho tawm los. Ib pliag mas los muaj ntau ib yam li quaj. Peb los rau nram hav no me ntsis ces ho muaj roob muaj hav, tiam sis mas tsis pom ib tsob xyoob li lauj. Saum tej no, tej ntoo no zoo li yog lawv cog xwb sub av. Av mas av liab thiab av daj nkaus xwb. Ho tej roob tej hav no los lawv kuj muab puab no xi mas rau ua kom zoo nkauj no ces lawv cog nyom rau lawm. Lawv ua kom lawv lub teb chaws zoo nkauj lawm. Dhau plaws los no yog ho los mus rau puag hauv kwj ha lawm. Kuj muaj neeg nyob ib yig ib yig nyob rau ntawm tej hav zoov no thiab. Cov tib neeg yus pom tawm no, lawv mus kev ntau xwb tsis pom tsheb li. Qhov no yog me ntsis zoo li toj siab tsawm tsawv, cov neeg nyob rau npab nauj. Tag kis no peb sawv ntxov hnub tab tom tuaj ci ci puag pem hnub tuaj pab tuaj no na. Zoo nkauj tas tas li, pom npua, zoo nkauj tas tas li. 19 lub 5 hli ntuj xyoo 2006 na, es peb tseem los mus rau Nplog Lij, los Xias Hais los rau Nplog Lij. Ua li lawv tej liaj tej teb ntawm no zoo tas tas li, thiab zoo li lawv muaj dej ntau heev, txog qhov twg los pom dej. Cov no tej lub tsev no qub qub twb puas tas lawm, tej tsis muaj neeg nyob hauv lawm. Muaj tej lub me nyuam roob hav ntoo li no. Tsis muaj cov ntoo loj loj tab sis cov ntoo tsis siab heev pes tsawg, tab sis kuj yog zoo nkauj kawg kiag thiab na. Tej liaj tej teb no mas ntau tiag tiag li, tsis muaj leej twg nyob tej no li, lawv tuaj ua lawv cov liaj no xwb, cov neeg no ua muaj Teb chaws no mas yog hais qhov txog qhov tshaib plab tej lawv tsis tshaib plab li lauj. Lawv av ntau dhau thiab lawv ua liaj ua teb ntau dhau. Zaub los no tseem tab tom sawv ntxov tuaj mus ua teb, ua liaj. Thaj tsam no cov av daj rhuv li no xwb na, tiam sis lawv cov nplej, cov qoob cov loo zoo kawg kiag thiab vim qhov tias lawv muaj dej ntau heev, qhov dej ntau kawg Dej loj lawm thiab na, pem lawv tseem tab tom ua tus choj no. Ntxov, tam sim no thaj tsam 7 moos cov neeg ua liaj teb lawv twb pib tuaj, 6 moos xwb los ua liaj ua teb lawm, cov caij twm los caij tuaj lawm, cov cab nyuj tuaj los cab tuaj lawm. Ho ib txhia ces lawv twb tuaj ua ntawm no lawm, nej pom raws li nej pom ntawm no. Lub hnub nyuam qhuav pib tshwm kiag tim npoo ntuj xwb ces lawv twb nyob tom teb tag lawm. Nyias twb tuaj mus npaj ua nyias cov teb cov liaj lawm. Ntawm no peb los txog ib lub zos pom tsev. Teb chaws no lawv tej vaj tej tsev lawv xuas ntis ncig lossis pob zeb liab li tim Thaib teb feem ntau zoo li tid na. Thiab cov nyob teb chaws Amelikas uas yog pob zeb liab ntawd na, ntis ncig ntawd lawv ua tib co li no nkaus xwb, lawv tsis xuas lwm yam xov li na. Rau qhov tias teb chaws no muaj av ntau heev, cov av daj na, ces lawv xuas cov ntawd ua xwb. Lawv puab ntis ncig ua tsev ua vaj ua tsev na, Yog lawv puab teb chaws no lawv muab tso zoo no na. Ces lawv siv cov av liab ntawm no ua xwb tiag. Teb chaws no mas li ncij mas lawv Tej nplej no zoo nkauj tiag tiag li. Lawv ua zaub pob. Teb chaws no zoo tiag tiag thiab na. Zoo ntiaj ntau tiag tiag teb chaws no. Lawv tsis tshaj tim lub zos tim ne, lub zos tim. Lub tsev no qub qub no tsis muaj neeg nyob hauv li thiab, yog muaj train no thiab peb tseem sib tos. Tam sim no peb los txog lub zos Ntsis Xias. Lawv muag khoom ntawd peb lam tawm tau mas. Station Road out. Lub train station. Cov no cov tsev no tej zaum lawv tab tom ua lawv ua ntev li. Tej lawv tseem tab tom ua na. Cov no ua ntev los lawm. Suav teb chaws tej vaj tej tsev ces lawv xuas ib co pob zeb liab vov li no na. Cov no mas khov heev. Tam sim no peb los txog lub nroog no loj tsawv thiab, muaj dej tiag teb chaws Suav. Qhov twg los dej, qhov twg los dej xwb, yog li cas thiab. Lawv, tab sis thaum ub no cov laus tias tsis muaj dej, ua tsis muaj ntoo no na. Tab sis wb los no cas tau thiaj li tej liaj no yog zoo tej xyoo tej ntoo ntsuab xwb xiab no xwb na yog. Nyab xwb na. Thiab av tiaj li tiaj tus li tus, nplej los ntau li ntau xwb. Coj tus tuaj haus dej no na, tej tug ntau lawv cab ib tug ib tug xwb, ib leeg cab ib tug. Tuaj noj nyom thiab tej ntawd xwb. Tuaj noj nyom. Cov noog ntawm no zoo nkauj kawg lawm, cov noog no zoo li cov crane tes taw ntev ntev na, cov dawb no zoo nkauj kawg. Nyob nram no tsis tshua vam meej li yav pem ub lawm, rau qhov tias nyob country lossis nyob yav toj siab lawm, ces cov neeg nyob tej vaj tej tsev los tsis tshua zoo thiab. Tsis tas li ntawd lawv tej vaj tej tsev lawv tsis tshua muaj kev na, lawv mus kev av ntau xwb, tsis muaj tsheb, tsis pom tsheb li, tej tsev tsis muaj na. Cov no lawv cab twm laij liaj tej no xwb na. Twm no pom taub ntws li. Cov liaj no mas zoo tas tas li. Liaj lawv ua li no, lawv cov no lawv ua ib txhia ua ntej, ces ua kom no cov tod tau noj no, muab cov tod hlais tas cov tod loj tuaj ces tau noj tom no. Lawv tsis ua tej lawv ua ke na. Tsis paub tias mus txog nram zos na puas muaj kev, tab sis mas mus xwb. Tab sis zoo li tej qhov no yog lawv caij lawv tej txoj nyuag kev liab liab no me me tau ua liaj xwb. Hais qhov tias cas lawv muaj dej ntau luaj na thiab dej no ntau li ntau xwb na. Cov dej no los twb los thiab, twb tsis muaj uas pas loj los sis muaj dab tsi los tauv cais lawm qhov los. Tauv li txawj npuab thiab ho. Tej mas lawv ua tsis liaj no ces los nag ces teev kiag rau xwb. Yog lawv muab cov av daj ntawd lees li ntawd. No ne, muaj choj tim no ne. Zos tej muaj yeej muaj kev tsheb thiab os. Muaj tus choj nyob no. Tus dej no loj kawg li. Peb hla kiag txog na. Tus no loj me khoom tseem ua laib lawv hais na. Tej nram nrad yeej muaj kev os, tsis nyiaj xyoo. Tab sis pem no lawv ua kev av me no rau lawv tuaj ua liaj teb twm tej no kawg. Lawv tuaj ua liaj teb lawv thiaj tsis muaj kev. Lawv tus pog no tseem tab tom dob dob uas nplej na, cov tsawv los. No lawv tuaj kawm ntawv na, yog me nyuam no na, lawv es nab tuaj mus tej tsuas tuaj kawm ntawv. Pob ntawd no twb yuav ready noj las, twb qhwv loj kawg las. No lawv tab tom cog yog me nyuam no ntau kawg. Cov loj yog thaiv kwv tag. Muaj tsheb, muaj tsheb ne, muaj tsheb. Tab tom khawb dab tsi no ne.